Ayo Zen. Dia iki jek seneng dolanan mbek Pak. Ayo. Tinggal. Ayo Zen di dono kok. Jame mepet jame. Jame wis mepet. Lah iya. Di bawah ada kowe. Iki cek tur di tanjane Zen. Sen. Sayang Ben malu-malu tak soteng kene newe mulai tak soteng Bene. Ben, iki guys iki ponakanku sing nomor pira? 2. Ya. Iya, lho kan. Iki tak foto iya. Wis, karena tak foto iki ngono wi. Kali-kali iyo tir kali. Ini sama adikmu ya, 100-an nih. Iya, makasih. Sama mbak itu Sauki. Heeh. Terus Mbak Ing naik. Karo anu naik. Fotoin, cah iki jak ngarani. Aku wis foto deh. Wis. Orang motor kowe. Wis. Masakin kalau bebu. Ya, enggak usah keluar-keluar ke depan gitu ya. Kayak sana ngono ki antare. Wis gak apa kok. Ting kok pure neh mah. Ribet kok iso. Ayo. Kayak aku mbak Pita. Enggak, aku bebek Fitri. Apa mbak Lange? Ayo. Ayo Sen. Kemana siapa? Aku meluk nang. Sini Mas. Mas. Taruh sini. Ini satu. Tak kekat gak melak guys, awake katisan. Terus garing enggak, Mbak? Cuma sing gede tok. Nah, hati-hati ya. Sama kami nyetir. Enggak anu. Bisa tuh nyetir. itu beda itu. Sampai sini tidur. Tahu jalan. Iya. Lah Sen nanti? Kae benange. Ya kene. Alah pengen bebas fatir, cie. Iki kok iso. Gak apa-apa, Eda. Apa pesawat ya, Mbak ya? Gak apa-apa. Sik. Ben sedang sik. Terus, Pak, jadi video. Pak. Dadah Rizky. Wis gak. Yo, terminal. Stasiun terminal. Kena Mas, kena Mas, saya Mas. Saya Mas. Terus? Deh, langsung ya.
Langsung bayar ke angko. Nah, ya. Coba. Coba cus. Incus. Pancus. Barang banyak apa? Nah, untung. Kau lali. Itu pasti ke situ endi? Ki. Iya. Toko terminal. Panas bagus. Aku masuk, aku balik dari sana. Saya dipanggil sama Paling habis duhur ya, Mas. Karena kebuka tir. Tir, itu larekan buka. itu emang nggak bisa. Oh, emang nggak bisa. Panas. Ya, hari apa, Mbak? Sabtu. Oke, guys. Randu arah ke sini. Foto-foto sama Jen. Iya, kalau pulang tuh dia mau foto ya, Mas ya. Iya. Lah iya. Kalau enggak nih foto. Ya, guys. Masa lihatnya sini, Tir? Iya. Ngapain ya situ? Dah. Ini mau pulang, guys. Cek Patir mau ke Bekasi, mau ke Tanjung ini. Kayak matematika. Bikin piye. Juta 100. Juta 100. Ibu Lara. Ibu. Belum. Ibu. Menang saya toh? 11000. Terus Itu 1.100.000. Berlian Jaya. Garuda Mas ya, biasanya enggak Garuda Mas. Sen kan Sen? Kan apa tuh? Kak, Dulu kan? utang Mas Latir. Wes kan lo? Nah, aku Jaja kan lo? ayo nih kono. Ya Allah. Kan Mas foto nih. Iya. Dang, ayo tak foto no. Iya. Dang. Nggih. Ya. Darono, dang. Yes. Oh, weh. Kena kata Mbak. Mbak, kan sini. Melas, melas. Oh. Kita belajar langsung.
Oh, muter. Muter. Lewat sampai. Bisa. Oleh, lah berapa Mas? Oleh kono ki bebas kok. Wis ada balik ning Bekasi. Iya. Udah ngomong ya. Ada di sisi sok. Nay, kamu juga ikut ke sana, Nay? Tapi Kebentuk. Iya, orangnya tinggi. Nay, ya, tengok. Oh, mau. Ya. Merah. Ayo. Kebentuk amat. Kamu oh iya lagi lah. Dadah. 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 Kok nangis, nangis, nangis. Lama yun aktif DP. Nangis, nangis, nangis. Kan nangis, nangis. Mana Endi wange? Kayak iku wange mana Endi? Oh, mah desak ngono ya. Oh, sak nganggo sak ngono ya. Ya desak ngono. Tapi gak ngetok yang dipecah. Gak ngetok. Ngarep paling. Dia terus ya guys, soalnya kamu masih akan gitu ya. Naira nangis mereka kangen Evan. Ya Allah. Guys, iki wes yang jero kono. Jadi berapa ya? Nangis cara menguruskan baby iya mbak kayak bibiku pinjem pora kok pinjem pora kok kadang cocok lah ya kasih meneh mbak emang saya tuh air berapa enak awake yo njaluk ro inces lho kurang bentong kate nih Nera nangis nih guys soalnya gitu Mas Evan nangis dewe ilang Mas Evan dia udah nangis guys
mulai iki guys. Soalnya suwi yo, kak Yona yo. Suwi wis ngenteni suwi. Apa? Aku ya wes. Wis. Sini piro? Saya juga nanti. 38. Ini 23 harganya, Mbak. Iki lho, sen kuwi.